E fia lava te whatala whata Samoa ni tu la fiafi, alo mai a seisi nea whapoponga mo lau Samoa taulongonongo I le whaiunga le nei vai aso. E ta mua itala, o le aso le nau si whianga ngai le e ka le sia whaapotpotonga Christian Samoa I ala fua, ma le sunga ya whaisiota ma le whaletua ya lie au tanga whaia, se ateringa nei I le ripoti. O le whatamulia leo le malu tāpua e le e ka le sia whaapotpotonga Christian Samoa I ala fua le taiawana leila, I le paia le awhai ngā luenga, mo lātou whaletua whapere paia le e ka le sia, ai mai seo a inga mo woe mo li mawina le nei wha moe tāua, o le sunga le toe ina o le pulenga le sunga ya Miss Palauni whatau, le ana ia ta ia le nei sau ninga whapitoa. Whalofa mai te riso I le ka le sia, koe na mai ia ia te ia e whai monsu, ia nātu o ia ia te ia lau. O le kalesia pata mo ki lava, le aiso na ila o se manino, o se tasi mea whapena, a ia so ia, ma ia le pona, te tātou kutai. Ia tua mamakai, leo ati nai lau kalesia I umo le whaawae, o le awa o stoko marau profeta, o le batu mankoi, o Yesu ki riso laune. Sa e whaona mai a te mātou, sa e wala mai fwoi a te mātou, ina ia mātou whailau mātou mpaia. Leo mātou o le atu moro ngā mpaia. Le anga e mālosi e whakamai ngā i o mātou ro. Whaatere ngā i o mātou whaatua. Me ia mātou toi tuina atu mātou lawa, e ustai no finale. Ma ia whapea o na whamanuina no suafapaia. Mo le sila fia le sunga ia whaisiota ma le whaletua e whatoalo na lua I ai whaifi au o si whiangainga ma le nei e ka le sia talo na whaawai mai le silia ma le whase fulu tausanga taruai. O le sunga le whaifi au ia Peteru se Yuli na whai masui o le ka le sia ia la fua e whaftaia le sunga ia whaisiota o na o le talia ina foi o le vala au le ka le sia. Mo le sila fia e valu whaifi au na whai ia ile filifilinga le ka le sia la fua a wale sa ili au so lātou tofi e tausia le ngā ruenga le atua. O le mai au leo singa whia ngainga a le atua ma le nu o Israelu le maunga o Sinai o lo ta ua ili e soto e toru sifurma le toru. Na whetalai ai le antua ia Mose le taitai o le nu. Alulua e taitai le nu. Ile ele ua umo na forfula atu e whaimo lātou tofi. Ai whai atu Mose I le atua. Le atua e. A whai e te lea fio mai tātou te malanga whaantasi ma oe. Aua le aveina e I mātou na I le mea nei. Aua na paulawa leo le mea mātou te iloa ai. Wa lofangi au Mose malou nuu. Ina ua e fio mai, tātou te malanga whātasi ma oe. Ia, lau sunga e whiwhiau fisionta, e le whātonua lau sunga e whiangainga, leo o sia le asa, a wea fui ma ta mao le ne o lotu, ma le whalitua ea le le, na tātou te tālo, ma la au I le antua, e fio mai tātou malanga whātasi ma ia, e mauti no ai le tau unga manuia o tātou whamoe moe, e wai le pu le ala o le tātou malanga ai. Leo a mata nei, ia, manuia ngā luenga. Sau no whaisiota wa ato le sifulua tausanga talo nei umai le kulisi whawhaiwhi au I malua, ma sa tatano lava I le atua malona fina ngalo, ina ia whaau ngā ina se whaatau waa, e tautua ai lana I ka le sia e mai se le whanga ina le lafu mā moe, I le upu fola le atua petai, le watali whaaliali le atua I le tai au nei. E sifulua tausanga o unga lue le ka le sia, e ala ia onga. Whaftai I komiti o a onga. O le pulenga. Whapea I whanau a onga. Mo le sao tā ua I le ola au auna. Sa ngā lue matatalo I se aso. E whao ngā ina I le ola I se au lotu. Wa le fa moe lava lea na alu ai malua. Ono le fia vea ma whaiwhi au tau sinu. Whawhetai wo I le taimi o le atua. E whao ngā ina I le tangata
mo isi ana whiau tāua. Whaafitai susunga I whawhiangainga na whafoaina lo maola whaleanganga. Susunga le toi ina I au tufua na seri ma le tina ia teia opu. Sunga ia sia osi le lei ma le whanga ma le tina ia Berlin. Meise le sunga le toi ina whaatonu. Sunga ia le aso tupai. O le whaila utusi o komiti o tamao le Kalesia ma le tina ia whaafitai. Whaafitai le pūlenga palauli ma le matanga luenga whaasale le anga. Sa maa ngā lurue ai mo le sifuru tausanga. Whaafitai le sunga le li pule ma whai aonga o le kolisi whaafai whiau I maalua. Sa hao tauina ai mo le tala le leia keriso. Whaafitai ma au rotu. Sa maa ngā lurue ai. O le sunga le whawhiangainga ia Amosa Reupena ma le sunga ia Apisaloma tai le ipu lea na launga ina le upu fola le atua I le ngata I le whaamalo si awa I le sunga le whawhiangainga ma le whaletua o wale ngaluenga o le awhiangai ai ai o le paia I le aulotu le awhiangai ma le lātou teitai. O le whailuane le atua ia rosua. O le ngaluenga le atua. E whainama I awana whale atua. O le ngaluenga whawhaifi au, e whai au wana whawhaifi au. Pai si ota mani li, le nā whai au oma no whaamuma I tamau le Kalesia, mai nā tau sa mui malaya ngaluenga. O le ngaluenga le tua, e le whai au wana whaatangata. E le whai au wana whale lau mani, e whai au wana whale atua. Tau whai nā whalo longo mai tau sa wana tamau le Kalesia I tenio fontene. Teme tuku mai whawhitau ni mo ni tau tono au rotu, tono e Kalesia. O no tuku le awana whare tua, ai whaida awana whare tangata, whaida awana whare marumana. Dara whanai tuku mai whawhitau ni tono e Kalesia. Pari, so soina lea, ma le whala I au, ma le wha mahu whana. O no lewa rotu lai mai e whalau ngā rena, sa whai e tamau le nefu au rotu, ma le nefu renga ma le tanga rena saia. Tantua nāma o I le tu la foina o mua I le atua. E peo na iei le atua I ka māsa āka ina na inga me. Pa pe whukura iei nga te umua. Pau ngamo me. Aua ne ngano ni a te umua. O le ngā kuenga le atua. E le ngā kai whai au wana whale atua. E kota ama whai na whai. E a e mana mahama ma e doa le le atua. Na o tau au sia le tolu sifuru whāsifuru tausanga. O se mafutanga mana o tau whaife au. Wala asia ni whawhengainga, tausanga whatulanga ina pensione ai. Ma o le whaamawaenga ma o tātou ta ma pensione. E le whai ngofie. E le tau ngofie fo. Ai a uma nai masina. Ona toi sa uni lea e whaale leia le mauta o le whiangaina. Whaatoutonga tā pena mo le osi ngā whiangaina. Lea se mea whaingofie. Tele se leni ma le taimi e aku ai. Ai ona o tau teritonu I le alofa o le tua. Lea wa tau au na fia ai, tau tua. Whai le fina ngalo le tua peo na whaata tia mai o tau tua a, o ta o to mai ke sa. Pe awa le nei ta e awa la fua, ia o tau tu mau, ma le le whaange tia. Awa le suria se me tas, anu e pere paunga le nā. A whai sa I manuia I tō mawhitanga man tamato ina. Se ala suia. Se wā ngāwa I ina ndea nā iti e. Pia whaale rei.
Ia anu pe numero tau whaamalosi le ngā renga le aliki manelea unua. O le uku il fai uku le ngana e leni ia mutua paula ia overload ia whafa le isi ngā renga le lei lunga o le isi ngā renga le lei ia o tau fia fai ngā renga le lei ina ua mauti noa e o tau roto ma o tau mawhau o le tau ti ngā ina ma le tau wafu lilingi e tau tua le ngā renga le atua e leo se mea mau. O se mālosi arubane, ia o tau mautinoa e iai le tau ia le tua ia te o tau. Muri mai tua le manuia o sāunia e le tua. Pe o le manatu au tu o nai vai aso o tua na iatu au mai o mareko. Suffer before glory. Au tātou ora, ma tau soifua i te nano nei, tau na e tingaina, tā tingaina Iesu, tau tua au aunan whina ngāno le tua. Ai a umaro tātou tengi ni nano nei, o na e maua lea o le manu Iesi. O le anganga le whaaftai ni saunua iai le sunga le whaafengainga ia whaisiota o na ua mawhai o na whaao ngā le ola o tautua ai le ka le sia i alafua e ui le tele o whaingata malu i tau o le olanga. Pi inga o le tua whaako i nei vai ngō leso o nanga lei amani e foli vai lau onga wala mga luenga. Te le i o lu tau wai le soifua i alue ye tele fa so songa ia mi se foi o mea fai au lotu ia e tau lava na mo al fi au mea uma yo tau langa mea fai le lotu ia e lu tau na ngaluenga ia mi se foi o le so ifua talo. O le sunga ia whaisiota wa whase fuluwalu tau sanga le matua o le soifua, ai o se alo i whaasino le tamaya au tanga vai e silipa, ma tauasa mai le afio anga o vailo palauli i le motu tele i sa la whai. Pai muntalo ale mo sa mo taulongolongo. O lo tu mau pele fionga i le minista o whela wa inga mga nuenga te tele, e tu sai tau fia i le awina mai, o le vaalele le atunu o no tu lango sanga le mu o lo popolo yanga iai, sa te rengane nei i le report. O le whaatua iai o na awina mai o le vaalele Samoa le Samoa Airways o na onisi o ai inga o lo manatu le minista o ngā luenga mātina e tele Samoa e a ona whaaleleia ina ia mautinoa o saonga le mu mo le atunu ulau tele e me se lava le whaonga ina lea mofi malanga inga e tu sai ma se pepo whaamtalanga o tu ina mai le au lo o whaamautu mai e le afionga le minista ia o lo fitiva ai e le mawhaiona awina mai le nei vaalele Samoa nei e au noa ma le whaamaliaina o nisi o vai ngai ona ausia e me se lava tulanga tau saonga le mu e ui o lo saunua mai le sa avea ma minista o whamalanga inga le afionga ia lau tafi fio persel o se tasi leo vai ngā tupetele le atunu o lo o tau fiofi peitai ta ue o lo e le au ngā le te leo le tamau a inga e maua mai ai sili atu ona ta ua le saonga le mu o le soifua lau tele o tangata mo le sila fio le vaalele le Samoa Airways o lo i Brisbane i au se talia ma o lo o whaawawina iso e suenga i tūlanga uma e a ona sa ili ina ia saonga le mu lona awina mai ai i Samoa mo le whaonga ina o le nganga lava i o le afionga le minista o ngā ruenga te tele e whaamua le saonga le mu ma le malu pui o tātou tangata pai mutalo ale mo Samoa taulongolongo. Inisio tala e tolu sfulfa fetala le sia kitupe na tau aine le kampania le SEP ma le pulenga tupe whawa malo Samoa mo le society o le kānesa se vainga le nei i le report. O le mansino o ke topa tau sangata e tasi e whatawa i naile na nupiniki a wale whaalia leo langolango nisi o mtanga luenga ma kampani i le la e ino lea lanu e whaale la tau langolango i le society o kānesa mana paanga. E le ingata i lea na whaalia i fwoi au fua i o tangata ta e tasi e alai polo ke ti whaatino ina a nisi o kampani e peo na ile whainga paanga le kampani le SEP ma le pulenga o tupe whaava malo Samoa po o le sifa e alai le whatau taia o se ainga whapit mo tina matamaita e mo sa ilinga tupe whamatuina atu i le society. Na sauno le pulesilia pulenga o tupe whawamalo e to sai ma lea whamoimoe sa whatinoina wa fuai lea fua i le tae au na leila.
Silafia o le whamoemoele o le Big Top Dinner o se fundraising initiative ngā lua whaatasi le company le SAP. Ia malmato officer o le pulenga tupe whaamalo Samoa pe o le sifa foi. Ia la sanga lua whai paanga ina ia whatino ina se fundraising events e me whai ona wala aulia ia tina foi mtama itai o tato atunu. Nama tama tato tama itai tina palemia ia whaapea foi inisio fionga minister ia matina foi o ia itu langa tai itu tono malo whaapea foi pisimisi a wala vale hauina mai foi se le ni sosoani e foi atu mai le whala patutonga le kanisa mo le whaatino ino la tau ngalwenga whaatino. Mai lea por kalame na taua i le whaululunga al vaenga marketer company al SAP. Le susunga i aso mo Asia Stanley o le whamoe sa whatautai le safaraile ua tuanai. Ua mauni ai lava le upola tunuu. E aule ina i laua tamaitai. E ala i le awai malangolango malo si lea por kalame sa whaatinoina i le whaiunga le vai aso. Mo le sila fia o le isi leo whaamai. Ua te lelo na afianga i tamaitai manisi o ali o le atunu. Ua maumawai le soifua. Ma o le anganga leo le nei whainga paanga. E peona ta ua le sunga i atuala. Ben sila fia o se tasila whaamai ua te lelo na onga marona afianga tatou tina tamaitai a mitweni sioli. Ia e peo whawhita au li tele la vale whianga i mai la tole la Samoa Cancer Society. O le le la vale o le whaasoa. Ia ma le la fia i foila le sifa ia ma le sea. Tu mai ta o ngalo whatasi a wale. Fatino le whaamai moito ina tole se le le tole su whaafelo na whainga whaatasi a mo mai donations. Ia wala whaia le sosani le whaatino Samoa Cancer Society. E le ititi le anganga whawhitai al pūlenga ma le company ia te ila tauna awai i le ainga. Sa whatau tai e tau mesina ila sa wharaile ua tuanai. Abia umasui mato tamaitai pūle. Kape whaila whio ia te whilau whiti malana soa tau ia Samoa. Mo le te whawhitai i te nām tamaitai umalawa na awai mai lea po me sa fōa i fō ia whamingia tele le tua i fōa i ua tuina mai ele na tumolu. O le asosoani le se leni ngalwena whaatino ale asosai te kāne se Samoa. Solo nei mawelese mo Samoa taulongolongo. Ma o le aso na whamanatui nei e le ofisa wa aitau, le aso whaalawilo mo ngaluenga whaatino, e whaatau taia pe atu la i mai malafa nātura e pe o le tsunami. Sa telengane nei i le ripoti. Le whai ui nai ar whamanatui na vai aso mo sia manga. O le aso na tau walunga i le vai aso whapitoa. E ale le whaatawa ino le aso ato whaina mo le aso mo tapenanga o le tsunami. Ma o se tasila por kalame na whaatau taia e ofisa wa aitau e taia na leila. E pe o na awai e vasenga valua nisi o angatulanga lua e lima. A wale mo le mawina o le whaamoe taua. I le whamanatui nai o le aso whapitoa. E ale le una i o whainga le lei. I ngā lue whaama malo e whaititia i tu maa le alu tsunami. E o fie le whau tua mo whaalawa i te leino le pokalame. Ale ni ma la whaanatura. Ale UNESCO anga i le itulangi. Whailo le fōponga i o inga te tono a fio anga. Mo le sanga le mu mai dinga lolo. E mai se whau sanga whaasoro pitu. Ina i aloa i le UNESCO. O se no whaanga whaasau lalangi. Mo rala tauta wa whalanga nuu. Anga whasotai. Ma oa onga le atina e ino whaalawiloa ino langa lolo. Solo nei mawalese mo Samoa taurongolongo. Ma o le awhai asina malolonga pu'u mo whasalonga whapisinisi o na tautali mai lea manunga na whaperetania. Your TV2 News will be right back after this short commercial break. Talafalava and welcome back to your TV2 News for the end of this week. Leading our bulletin, the Congregational Christian Church Samoa at Alafua today welcomed their new church minister, Reverend Faisiota and wife Lielia Autangavaya. Here's this report. The Congregational Christian Church Samoa at Alafua today was packed with church ministers and their wives, together with Alafua congregation as well as families and friends of the new church minister, Reverend Faisiota Autangavaya, who have come together to witness the new beginning of Reverend Faisiota and wife Lielia's journey being a church minister serving at the Alafua congregation. The ceremony was led by Reverend Elder Miss Palauni Fatau, where he congratulates the new church minister and his wife for this new chapter of their journey as church minister. Reverend Peteru Sayuli spoke on behalf of the congregation at Alafua to welcome the new church minister and addressed the congregation that it was never easy for them as they were looking for a church minister, given that Faisiota is the second church minister to look after the Alafua church since it was established 40 years ago.
Reverend Amosa Ropena and Reverend Apisaloma Taileipu were able to preach the word of God, and they managed to give advices not only to the new church minister, but also the congregation at Alafua. Reverend Amosa reminded Faisiota and his wife that God's work should be done in God's way, and they should always put him first in everything they do. Reverend Faisiota thanked the CCCS at Alafua for having him as their church minister. Not only that, but to all those who were able to support them as they journey through tough times. Faisiota graduated from Malua Theological College 12 years ago, and he was serving as a teacher under the education department of the church. He is 48 years old and is the son of Autanga Vayasilipa and Tawasa from Vailopa Laulin Big Island of Savai. Paimutalo Ale for TV2 News. The Minister of Works, Transport and Infrastructure stands firm on his decision about the Samoa Airways aircraft that is not safe to be brought into the country. Here's this report. The delay of the bringing in of the Samoa Airways Boeing 737-800 aircraft is due to safety and security of the country. This was confirmed by the Minister of Works, Transports and Infrastructure, Honorable Olofitiva in a press statement. The safety and security of those who will be using Samoa Airways services remains the paramount concern and utmost priority regardless of any missed opportunity, as claimed by the opposition party. Honorable Olo stated that he cannot endorse to bring in the Samoa Airways Boeing 737-800 aircraft before technical checks are fully completed and fully complies with the national and international standards and recommended practices that Samoa is obligated to meet. This is to counter claimed statements by the former Samoa Airways Minister, Honorable Lautafi Philpasel's claim that Samoa has missed out on millions after Cabinet approved repatriation flights to be operated by Qantas, Air New Zealand and Fiji Airways. Olo said he strongly believed the former Samoa Airways minister and previous government did not understand everything involved with acquiring an aircraft before they clearly overlooked the technical aspect and the safety and security requirements of this process. However, their only focus was to generate income. The aircraft continues to undergo technical checks for the certification project while it is parked in Brisbane, Australia, and out of 3 main tasks required by Samoa Airways in order to operate commercial flights, it has only completed 1. But in any country that looks to acquire an aircraft, they must first look at the safety and security of the people who will be using it. The safety and security of Samoan people is the most important aspect of this process, and that is also the focus of the Honourable Minister. By Mutalo Ale for TV2 News. In other news, a total of 34,000 Sala donation received by SAP and Samoa International Finance Authority, or SIFA, to assist Samoa Cancer Society. Here's this report. The month of October of each year is a celebration of the pink color to show the support of some ministries and companies in wearing the color to show the support for the Cancer Society and its partners project. In addition, it demonstrates the generosity of individuals through the projects implemented by several companies, such as the partnership between SEP and Samoa International Finance Authority through the management of a fundraising dinner for all mothers and daughters held last Friday. The marketing manager of SAP, Samoa Asia Stanley, said the event, which was held last Friday, was proved one of Samoan proverbs, which is women can achieve anything or by participating and supporting the program, which took place last weekend. To host everyone, but it was a very successful, fun, phenomenal event, and we return all the glory to our Heavenly Father. Big thanks to our supporters, because during the auction we didn't have that much, we were accepting donations at the door. Thanks to our DCEO Vasili Enga and Longo for collecting all the donations, and we did some other side activities to generate funds, like taking a photo for 10 tala, and we were supposed to give 5 tala only to Samoa Cancer Society, and we retained the other 5 tala. But then after the event, Tofila went to Fasino, were so happy, and they were like, okay, it's okay, we'll give them the whole 10 tala. We don't need to retain the other 5 tala because
we've seen the beauty, and also we've seen how much it is needed by the society to ensure that our people, the cancer patients, are really looked after in terms of their health. And also listening to Tawi Ili's keynote address on the night, a lot of challenges that were faced by the society, and by all means, all the funds that were generated, it's well worth it giving to Samoa Cancer Society. It is recognized that this is another disease that has had devastating effects on women and some men in the country who have lost their lives, and this is the spirit of this partnership, as mentioned by the Chief Manager of SIFA, Tuala Tapuitia Petaya. The Chief Executive Officer of the Samoa Cancer Society, Sir John Ryan, acknowledged SAP and SIFA for their kind assistance. Solone Mawulese for TV2 News. The Meteorological Office of Samoa commemorates World Tsunami Awareness Day. Here's these reports. In concluding the commemoration for Environment Week, the Met Office this morning held an event, World Tsunami Day in Monu'u, as the final event of the Environment Week. Year 8 students from 5 schools participated in this program. The program focused on to promote good practice in international cooperation to reduce tsunami risk, to advocate for the expansion of the UNESCO Tsunami Ready program across the regions, recognize communities which are including tsunami risk in their local strategies for disaster risk reduction, and raising public awareness through schools and other means, to campaign for historical structures to be recognized by UNESCO as a World Heritage Site for their cultural, social, and educational significance in the development of tsunami awareness. Solone Mawulese for TV2 News. And that is the end of your TV2 News for the end of this week. Enjoy the rest of our program. Until then, good night. Maolifai unga nalo sa mo tau ngolongo molifai unga le nei vai yaso. Se isi ona fa poponga ile vai yaso fo, ai mo le taimi nei tau fa soifua.